Your Opinion Drive Show. Phulaphuli emakhaya ndiphethe usitokoloka apha e-studio ndobakamla mhlawumbe uphulaphuli yamazi usitokoloka ndiphethe usitokoloka apha e-studio i-92,000 yonke yabaphulaphuli bezulu ethemba 92,000 yonke iphulaphule wena thatha usitokoloka zange bantu bakuva uthetha ereyidweni ngoku uyasasaza ngoku ereyidweni ukongeza nje kula magama kasitokolo ibuza igama lakazinalo othi ungogatsha lasezilalile mina msela negame makasithethele usitokoloka utsho ngubani igama lakho uthatha usitokoloka kahambi yedwa ke napha estudio molo bhuti wam rekakhe ngubhuti bani lo ubhudlundu uhamba nothatha usitokoloko ne kumeza noyithuni evana spokesperson sakhe ubalulekile baba usitokoloka uhamba wedwa uhamba nehlakani lakho ulundu akazongatyi yena role model ngulundu ngoku i-role model yakho le okay hayi ke kuhle manje zikhona into ozifundileyo apha kuye yozininzi kakhulu okay impela zakho sitokoloko awucendana ubone ukuthi TV nakuba ubone TV yasetela wayazi TV waqala nomathatholo sikakhulu abantu baphike wacendana wayazi TV baqhele ntoni waqala nomathatholo okay God bless you.